Ngaolan janshoka phanang, üwangne ngaolan ükeng yulan hüke. Union Minister Law and Justice Kiren Rijiju we Union Budget wanga 2022-23 North East wankon jingne yeong wongpong ne mengpu ngao. Nagaland me lentepu let peli mong mepu hatpa te COVID-19 kaiye lipu kahta 13 ngohpu tüo sheyongpu ne inang. Ünyu kahtalan tepu yaphan jaki tamlak jingne hotan-e Smile Scheme wange tam sha ngaolan khoye phanang. Union Minister Law and Justice Kiren Rijiju ngaolan me Finance Minister we haowe tampu Union Budget me Prime Minister tepu jutai hei hitai haowe tampu she ngao. Hatüo-a menyih Dimapur me Union Budget wanga 2022-23 ünyu Nagaland tepu wongpong ne mengpu issue lili jeng me ngaopu press pangjim me ngaowe tam. Paje Rijiju ngaolan me budget-a pheilai khung hei corporate jeng sha-a me üjipe kahmik chingshao wankon me chingnyoipu hei North Eastern wankon om me timpu. Ünyu hatüo budget-a self reliance tüo me import sha-a te monghümlak hei out India a-et mepu hei state a-et mepu peipu sha-a te tanlak üjipu she i. North East PM Dewan Scheme jeng me phapu Prime Minister Special Package üwangne nyin crore 5000 budget phapu North East Council namano-e jonlak jeng-o Paje Rijiju-e jaiye tam. North East wankon me mewangpu budget allocation me crore 682 phapu hüyangpoi tening-a crore 10 paowe crore 784 phapu Minister we inang. Hame hotan-e phapu shenge ngin kenting sake jonlak ne ngao. Union Minister Nagaland te peipu ünyu State Cabinet hei officers lan phei Union Budget wanga 2022-23 jeng me tei ngaopu te Chief Minister Paje Neiphiu Rio mongmeipu ngao jaiye tam. Budget me meitam ümei phapu hei PM Dewan Scheme jingne Paje Rio minyongpu pha. State Health Department tepu weekly COVID-19 ngaolan me hatmong te üla cases 358 taopu we positivity rate üphong 6.5 te ngoipu. Tüome Dimapur hei Kohima mepu üphong tetu ngohpu she i. Hatmong tepu positive rate hatpa peli me üphong 10 ümei te yipu hapoi Kohima Wokha District-a üphong 10 ngohpu ne inang. Lentepu let peli mong te COVID-19 ne lipu kahta jamloi ngohpu ngaolan me jai tam. Ünyu COVID-19 takpu üla cases 29 hospital me admit ne mengnang. State me sha-a te ngoipu mong te COVID muli keppu kahta lakh 15.89 dose te ngoiteki. Menyih Nagaland me COVID-19 positive case 56 tao ünyu tak meipu tewok ngoh. Üla cases taopu-a Dimapur tapen, Kohima ta üni, Mokokchung, Phek kei Tuensang me nyi pong tao. State me takpu kahta 35,173, tak meipu 32,405, üni sha-a state me active cases me 503 ngohnang. Social Justice hüyange Empowerment Minister Dr. Virendra Kumar ngaolan me üyin me yuha ngohpulan yoi nyingnying te yong oklak hei teka oklak transgender community ngaiye tamlak me sokali toilingpu jaiye tam. Menyih New Delhi me hotan tepu Smile Support for Marginalized Individual for Livelihood hüyange Enterprise Scheme nyawep taitam me iye ngaopu-a, hatüo scheme phei tramlai hei koksang manjong phapu kaiye Prime Minister Narendra Modi tepu hitai Sabka Saath Sabka Vikas phang me transgender khonglan-o ülao khonglan phei jaki tai oklak she ngao ngoh. Ünipa wangpeng nga jingne hatüo scheme me i ministry we budget crore 100 pha tamnang. Ünyu ministry kaiye tüopa scheme me wang 2021-22 mepu wang 2025-26 jingne crore 365 pha ngoh. HIV üne syphilis tak ngohpu nyuyong mepu yoi hate paha shepu tine oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hate HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tine oklak. Nang treatment yahpu-a nang hate tüo tak-e shaha shepu me yane oklak. State mepu sokali tawai nok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. 44 nyih State College of Teacher Education Kohima me Eklavya Residential School tepu Science hei Maths matolan jingne State Level Orientation taitam jon. Nyüowe taitam me Additional Secretary Tribal Affairs Nchimpuimo Lotha we laipan me mato ülalan yoi subject me tramlai khakshuwe yah oklak jingne tempu orientation taitam she i. Nyüowe leipu me ükongwangpu-a nahalan tepu juteih shinge oklak. Üme Paje Lotha we matolan te hengpu-a lainaolan we nyingoh wanglam meipu jeng shinglak ünyu yaphan hei reng ümei me ngai oklak jingne nyüowe leilak ne ngaowe tam. Planning hüyange Coordination Department tepu SDG Coordination Centre khonglan-e Dimapur mepu SDG Innovation Project nyoi SODC hüyange Pilot Operations of Waste to Pollutant Treatment Facility toilingpu te tokleipu ngoh. SODC project hei Partner Life lan-e Lakeview Colony Dimapur me waste disposal dilemma toi-a lingnang. Pilot project Waste to Pollutant Treatment Facility project-a Chongpong Chiten hei Doctor Akam Tusi Longkumer-e Bank Colony Dimapur me wanga 2021 wangpeng me organic toilam jajang jate yewinpe tao linglak me tokleilak Black Soldier Fly larvas-a wangyangki. President Southern Angami Public Organization Keviphoto Sophi we tangshim woipalan te ngaopu-a tenyihpu jin me tangshimlan kam hei shingeimanlam yetaopu jeng tei nyüolak jingne ngao. Hatüowa menyih Jakhama Kohima me Southern Angami Youth Organization tepu üwangpa Presidential taisheng wanga 2022 me ngao. Yoi nying te toiling oklak, pheilei oklak, toishao üne-o sha-a wantepu modern machinery hei scientific toilam phei kahaman wai pu ülam-o jonlak jingne Paje Sophi we tangshimlan te hengpu pha. Ngoikelak jin me yong oklak jingne jongpu pheinaolan te tramlai ümei phalak ne tangshim woipalan te i. Kezosa hei Dzukou Valley pungao jeng me Vice President Angami Public Organization Jatiho Rikha we puheipa jin me wange kahtok nokpu ne ngoh-a peipu ngao. Hatüo jeng me tenyih mi public organization lan-e-o mongpu endorse ne mengpu ngohnangpu she iye. Tüote pao paolak jingne Vice President ne tangshim woipalan te ngaowe tam. Tewele ja mepu 15 wanga 2022 mong me Directorate Industry hüyange Commerce Nagaland kaiye Handloom Hajapat New Delhi me National Handloom Development Programme NHDP phang me National Handloom Expo üyakai otapu ngaopinyu phei temkelak. Hüme Development Commissioner Handloom Ministry of Textile Office tempu Expo me meitam yahhupu Cooperative Society, NGOs, Apex Societies, SHGs lante Directorate te nyeknang. Tüokhei omhupu lan-e application phei wek-e Weaver ID card, Aadhaar card, mobile number, bank account hei address hatüo let 15 shao te email ID industrynaga@gmail.com, WhatsApp number 711561585 me 711524359. Ünyu Directorate Industry hüyange Commerce Handloom Section hei District Industry Centre Dimapur te yoi peiye-o phapu oklak. Stall-a ümi yeyupe phalak ünyu exhibitor lante TA, DA hei lenpu me kempu charge-o phakelak she inang. Kameng me COVID-19 pa jaipu hipak me jaiyimpu moilan kantinglak üyate-o ünyu nahalan wangpeng 15, 18 lan moli keplak jingne ngaolan pongtamlak. Omicron tak yonge yak jeng me yaphan lim julüm yahlak feet 6 jaiye ngohlak ünyu shita hei yakpoi jaolak. COVID ngaolan jingne National Helpline Number 1123, 2786, üjima 175, üne-o State Helpline Number 113451119 she phanang. Ngaolan shaoshan me ngaolan ükengnyulan ja me, Union Minister Law hüyange Justice Kiren Rijiju we Union Budget wangha 2022-23-a North East wankon jingne yong wongpong ne mengpu ngao. Nagaland me lentepu let peli mong mepu hatpa te COVID-19 kaiye lipu kahta 13 ngohpu tüo sheyongpu ne inang. Üne-o kahtalan tepu yaphan jaki tamlak jingne hotane Smile Scheme-a wange tam. Tane pu ngaolan sa hem jaiha.